Hello loite ho, tunia ini sei ding u chu ahile, lengte khanglai thilsoh tahtah khat ini sei u hite. Hiche thilsoh hi ana sei pan tau hite. Hiche lai lengnu kimunu hi koimachan atohkhah theilou ahi. Hiche lengnu tongkha kha hi kithat ding ahi. Ipi jeh ham itile, malai lengte khanglai a pat a hiche dan hi ana sem u ahitai. Vannoiya dan tampi umin chulah a Japan gam a ithao a ikong 36 inch aval ahile fine sum kiliu ji ahi. Samoa kiti gam a jong ijinu birthday apen ni ihei ahile jail a kium ji ahi. Chule Florida gam a mapni le ajinei nailou nungah ho hi skydiving, parachute kikhailha kiti ho hi kikhah ahi. Thailand kiti gam a hi dan nasatah tah um ahi. Kotbing ikho kal teng underwear jaolou a kipotdoh theilou ahi. Chule sum jong hi kichonpha theilou ahi. Thailand gamsunga dan gah ben chu ahile Royal Family. Hiche gamsunga dinga haosa ahiloule lengvaipote hi aning khatcha jong kitongkha theilou ahi. Atongkha kha chu kithat lei ding ahi. Hiche dan gah tah hi amaho a dinga asuhkhel kipatnau masapen hung hiding ahi. Hiche lai numei kimunu hi amin Sunanda ahi. Thailand gam a dinga leng numei lah a chapang pen ahi. Ama hin amalam hinkho a dinga lampi na vah tah le lhavang sel khat anei ahi. Ajeh chu ama le lengpa hin agamsunga vetsui lhon ding ahi. Nikhat hi lengnu le achanu chule bodyguard ho hi hiche lai muna hi che ding atiuvin ahi. Hiche lai muna chena ding uva hin Thailand a dinga vadung nasatah le vadung kichat umtah hi apal diu ahi. Hiche vadung ajot laitah u hin anasat le agol hat jeh chun atounau kong chu akilekhop in mi jouse chu twi lah a akilelut tan ahi. Chuin lengnu le achanu chun twi aje theilou jeh in twi a khilotna thipai dingin aum lhon tai. Alangkhat langa bodyguard ho chun twi aje thei jeh in leichung lam agai tauvin ahi. Lengnu le achanu twi a khilut lhon a thipai ding lhon chu bodyguard hon aveuvin ahile, lengnu le achanu chu tohkhah ding akichauvin ahi. Ajeh chu bodyguard ho hin amaho dan hi apalkeh nomlou ahi. Amaho dan a hi Royal Family haosa ahiloule gamvaipo hi kitongkha theilou ahi. Atongkha kha chu kithat ding ti jeh a hi amaho hin hiche dan hi asuhkeh nomlou jeh uva abol ahi. Hitichun lengnu le achanu jong chu twi a khilut lhon in athi lhon tan ahi. Lengnu le achanu thi jou jou chun anungjui ho jouse chu lengpa louhangin jail in akoi tan ahi. Phat chomkhat jouvin lengnu le achanu dingin lengpa in leiset chunga dinga mithi ni le sum tamlut ni pen chule akidang pen tin thil ijatpi achanu le ajinu lhahna dingin abolpeh in ahi. Kum chomkhat jouvin hiche dan hi akumkhua dingin ana sumang tauvin ahi. Hiche thusim hi angai jousen nommo ina sah thei u ahi. Ahivangin hiche lai a kona imudoh u chu ahile, dan ho jouse ikisem ho hi jui jou ding ahiloule mipi kinoptoh a bol ding hi kanom in ahi. Dan gahtah a mi jui joulou ding sem sanga, dan mipi kinoptoh a jui a hinkho nomtah a man joh hi kalheng jon ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tai. Aban video teng kimuto kit tau hite.